Andrea setur hann hérna í hættu svæðið og þetta skot. Skoraði fyrsta mark leiksins, hérna Agla María sleppi gegn það búið að flagga þarna rangt. Berkindina á Selma Sól, Selma Sól komin í dauðafæri, Emily verið þetta vel. Berglind Börgrann og steppi þetta í gegnin, Emily kemur út úr. Þetta fer inn á teginn, fín sending skallið þarna. Það var það fyrirgjöf hér, fín fyrirgjöf. Það tekur Emily Brunn með fyrirgjöfina. Þessi innfaldur fyrir Emily Harpa. Setti ekki á Láru inn á höppu en kemur boltanum fyrir Harpa. Bolti hér frá önnum að ég fram. Harpa við það að sleppa en Emily kemur að hann kemur niður og spettir frá Þórdís líka. Og hvað gerir Þórdís? Hún kyrr niður. Stjátt. Harpa laus. Það skot.